Yang Om Swastiastu. Kaping kapertama ring Pak Yan lan panyuluh sami niki titiang matur dahat suksma. Sampun rauh mriki ring jumah titiang, banget. Matur suksma, malih pisan, tur lungsur pangampura taler icep wénten panyanggra panyapa titiang tan mledaning sayur ngiring sareng iki. Lantur malih parindikan punapi kula pali indik ngresik ring lontar puniki, malih titiang ngwedar ring kaping ajeng titiang ring Pak Wayan sampun wénten kulit rasa indik jagi wénten perisikan tentang lontar puniki. Maka titiang sakeluarga sungkuh pisan matur suksma pisan ring saking pengulu sareng sami lantur saking pemerintah taler sané sampun mapica lantur wénten perhatian saking pemerintah indik ketamian lontar. Titiang matur suksma. Taler titiang saking keluarga niki sampun polih dadosané lontar punika diminyaki, dibersihkan, dadi minyak tur sampun katulis nika lontar mati punika. Nah, nika titiang matur suksma. Taler saking keluarga, taler titiang di samping titiang matur suksma, niki santukan wénten galah, waktu, tenaga, pikiran, napi bilih-bilih wénten alat sané manggén. Nika titiang ten ja wénten kal ngentos nika, wénten, nanging titiang ring keluarga mataken dumun napi sajeroning ngamecikan atau mreresik lontar punika napi wénten biaya sané ini, ya, nika, titiang punika. Suksma, Dek Ratu, man, pertama titiang suksma puniki, man, puniki. Duaning titiang sampun kapaica galah. Titiang ngangganing panyuluh basa Bali, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Niki wantah swadarma titiang pinaka apa wastane kepanjangan tangan pemerintah. Mausaha nyarengin krama Bali sané nguratu, sané kantun ngrasa ketamian lelangit Indonesia sané marupa lontar. Di program pemerintah ini, itu mawinan wénten kerjasama-kerjasama yang kebudayaan, pendidikan, ataupun segala macam yang perlu ditingkatkan. Dan pidabdab, menapi antuk ketamian-ketamian punika mangda setata sida kaputira ring suang-suang krama sané kantun ngrasa. Tan jagi pacang kabakta ka Pusdok utawi ka Dinas Kesra. Kéwanten, titiang nunas pangestu ring Indonesia di sareng sami. Duaning data nika pastika jagi pacang munggah ring arsip, Pak. Salah satu sira lontar, lontar napi wénten. Nika pasti itu akan jadi munggah ring data. Jadi, atau apa, atau sebenarnya wénten data-data nika yang nantinya jenjang punika kepada wénten sané membuat, itu jadi pacang sedikit-sedikit baru. Duaning proses niki wau konservasi sareng katalogis. Durung digitalisasi. Jadi digitalisasi kita pastikan dan salinan lontar itu jadi pacang ke alih aksara, muat alih bahasa. Dan prosesnya panjang juga, kelihatan, keadaan ke alon-alon. Ini ke biaya, terus ke Tapi malih niki sampun wénten pijaket. Titiang sareng Sejubab Bali mau satu. Sesuai prinsip titiang nak penegak kontrak niki, Pak. Wénten perih nasib dan sesuatu titiang nganggén niki jagi pacang anggén titiang laporan PDAK. Ring media sampun wénten, jadi media, media, pastinya jadi pengguna dan media karena ada aturan dengan ada aturan yang sudah ditentukan oleh pemerintah. Dan terus kan pentinggi api yang ke bawah saya terus, pokoknya menggaji niki sejak pulang tetap ya sesuai kontrak. Dan pada sampunnya semuanya yang kan indik minyak niki kalau bantuan-bantuan pemerintah, kalau yang masyarakat yang guna duwe lontar, emas, ya minyak, berapa banyak ya bisa ya. Tidak terus ya, itu wali kita tahu kan serah terima. Itu rasanya bantuan minyak itu saking kearsipan menawi tiang jadi lunas gitu. Jadi hanya tiang nulung semeton sami duwe lontar sekitar semua dua siki yang pasti akan masa serap niki. Jadi kelakuan kantor pemikiran masyarakat niki kan ya salah menawi dua niki kan kami enggak niki. Dan artinya beliau kantor menutupi bahwa wénten pertanian akéh kadung tidak mau terbuka. Lalu dia sudah di media namun akéh proses. Nah, anu sudah yang matur, yang kalau dalam yang sudah wau, pakai itu pun waktu yang kedek kenyum. Tante, awil sinambi titiang melajah dewek, masih bertamu dari ada kalar dengan tiang punapi ja pada wénten, pada ring cetan itu mana guru desa menawi wénten kantun krama nganggep ngamel ngerasa terus datang ke tiang dalam dulu pada wénten bantuan hari wénten minyak pasti maka tiang harus jalan. Duaning akéh kegiatan pada patut kemargian. Jadi, tidon kin kita timun pada suasana, kumpung pengajar, niki saking Kintamani, di moyong ring Dalung. Nika saking Blahbatuh, Gianyar, kalau ngajar niki, itu yang luar biasa. Ya, ada. Itu wénten, ada, punya yang ten, napi, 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 yang wau. Iki lah yang luar biasa. Jadi tiang tadi, ini pematur yang langkung tiang galah. Yang biasanya jam 1 pun urusan. Karena galah kan tuh. Bahkan waktu ada juga langkung yang galah, bahkan balik ke balai. Nah, masuk setengah. Nggih, sampun dianggap tinggal nanti hubungin ke 6 malam lah jam 7, apa tuh, bau tetap. Ya, betul, tadi jero mangku, memang karyana ulas pesan kain gitu, sehingga tidak masuk debunya. Ya, kan? Ya, kamu, jero mangku kan bersih gitu. Dan Pak Dek itu karena banyak debu, itu yang biasanya buat cepat laku. Debu, lembab nanti dia, debu kan nanti ada tanah ya, oyong itu lembab pun. Hanya emas sih. Debu dan ya, debu kan menjadi tanah. Ya, makin sampun dia pun lemas, sampun lagi minyak dia lemas pun. Lawakan tetap udah bisa kebak. Ini makin. Ya, apa? Oke, Pak Dek. Iya.